voru bara í þokkalegu basli með þessa Filippseyinga. Já, já, það ekki bara allt í lagi. Þeir eru ágætir, margir hverjir og þeir eru að ná ágætis árangri og svolítið með hennan stóra með sér og hann setti niður erfið skot á tímbili og þannig að, jú, þetta var svolítið erfið sko. Kláraðum þetta nokkuð vel, það gott. Þið eru tölvöld betra en þetta liðið, þetta ekki sammála því? Jó, jú, manni fannst það nú sko, mér fannst þér ekkit vera neitt með fullri virðingu, það voru þetta ekki besta liðið sem við mætt. En satt, þetta var allt öðruvísi, þetta var alveg langt frá einhverjum evróskum öfuðum bolta, þetta var bara eins og hérna, þetta var ákaflega frjálstöðum og svolítið kannski öðru sem við eigum að venjast með það. En þið dettið svona niður á eitthvað plan sem að þið viljið ekki vera á, ekki ótt að segja það? Jó, jú, það sem var í þungt í sömum, ég veit ekki nánu sko, það var maður, þannig að við gafið svona lúnir sko, en hérna, hlustaði þess á tilkynninguna. Ok, já, en vorum kannski aðeins lúnir, það hérna, en þetta var brágætt, það fínt að klára mótið með sigri, allir glaðir. Mótið heilt yfir ánægð með árangurinn? Já, já, þetta var bara mjög fínt. Ég hefði alveg viljað aðeins betur leikum deistum, þó að hafa verið ágætur. Já, það bara gott, ég meina Ísland alveg þokkalega sáttu flest mótið að sé vinna bara meiri hluta leikina og það gerum við núna.